Luktaði olju. Pú, fy for helvete, þetta stikkar olju. Já, men kom hér, við viktum alltaf yfir hendur vegin. Higgi. Og hér er bænt, alla sem sig. Það er svo sem tæri sem er að finna olju á þessan. Guja, hvað sem hvað þá? Hvað sem við hvað það ser? Tækka þá, hvað það í vatni við þetta? Hægt það, og gjörð krusta og í bakteríum. Slæm, slæm á. Já. Skvífla olju. Já. Takk en stóra nefa. Til þú vissum að þú. Það er veginn. Það er pikklaut sindur hér. Það er svona. Liggur langt hér. Þetta kvít tær liggur allavega fram við orðbakar. Fyllt við olju. Det här är bara lycka att det lyckas. Det är hästigt att vi öppnar våra backar som från vi. Vi ser allt det här och vi är i vatten och så tar vi i Atlas sen. Det är i Atlas sen. Det är extremt dottning. Ja. Nu står det tidigare där. Och bläcka då är så det är fyllt allt. Vilket nu? Bara så droppar den här. Bara alltså. Nu kan få ett strå. Det är väldigt här. Olju í hér. Ja, maður luktaði að snýtt. Veit það hversu stefast það er sem kvít tærin er fullur í olju. Hér bænt æsni, Ingvar, þú er bán svo hjón. Það sem endur sem að hann dippar sem dræða sinni tæran nýr í sem liggur í alla stæðni. Hér sem hann það. Hér bænt alla stæðni.
eisen olje her, ut til skjegget. Ikk? Ut her nå. Sula. Dei sula. Ikki olja við heran her í. Olja og í tæran sem tatt við hér frá bæir rennur út munnins stóndir sem kan benda á að dörstu sem kemur úr honum og ekki frá sjónum